Kenapa orang yang meninggal dunia itu tidak boleh èrasanè kajhubâ'ânna? "La tasubbul amwat, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu." Jhâ' ca'-koca'è rèng la matè, jârèya loro marè, arowa la bâdâ sè ngurus, empèyan jhâ' ro'-noro' dhâddhi malaèkat rus-ngurus orèng. Èngghi? Mon kèng jhât nyarèya sala, sèra sè ta' andi' sala? Sala, kap? Termasuk sè apidato nèka. Empèyan mon onèng aslina ta' kèra endâ' èburu ghulâ. Kèng ta' ngabâlâ, tako' ta' èonjhâng polè. Ghulâ nèka para rabu èonjhâng orèng mangkèn sampè' ghulâ èso'-pamaso' ka TV, anu, pas tolo ngir-senggiran ngakassa. Ghulâ bârâmpa, ma' padhângan. Padâ ta' sèpa' bhutona bhender nèser. Apa bârâmpa padhângan ka ghulâ nèka. Ghuru bârâmpa neggu' mik, ghuru. Ghuru bârâmpa ghulâ, ghuru sampè' èbo'-sabo' èman-ka'emman. Karena orèng ta' tao bhunten kadhusana ghulâ, jhâ' sakèng tao kadhusana ghulâ ta' kèra èonjhâng polè. Jadi artinya apa? Ghulâ mangkèn nèka paraddhu karena ètotobhi kajhubâ'ânna ghulâ bân Allah. Ghi' totobhin. Dhâddhi As-Sattar, Allah ka'dinto notobhin. Jhâ' sakèng ta' ètotobhi, adâ' rèng ngonjhâng nèka. Orèng bellas ka orèng, ta' osa tanya'aghin. Pagghun èkabellassin bân orèng. Nèka bâdâ sebab, bâdâ akibat. Orèng sè lebur abhâktè ka rèng seppona, bâdâ sebab, bâdâ akibat. Na' potona jhughân la ta' kèra osa soro pagghun abhâktè ka abâ'na. "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Jelas gini. Pabhâghus, yâ, bâ'na ka rèng seppona. Ngabdi, yâ, bâ'na ka rèng seppona. Jhâ' lang-cangkolang, yâ, bâ'na ka rèng seppona. Jhâ' ngal-bângal, yâ, bâ'na ka rèng seppona. Nèka pas bâdâ. Buktèyaghi ghu-lagghu. Bâ'na mon ta' bângal, bâ'na mon ta' dârâka ka rèng seppona, ana'na bâ'na ta' kèra dârâka kèya ka bâ'na. Allah. Bisa abâ' kènto jhân sara. Dhâddhi abâ' ompama adhâghâng nèka ancor, dhâghâng nèka ancor. Wah, kabbhi bâdâ. Pola jhâ' areddhâ'â bhâi. Apa? Matè ongghu jhâ' la pola. Kadhi ponapa? Bismillah, dhâr ghi' tapangghiyâ bân jhâlân kalowar. Karena apa? Karena sejelas satu kesulitan itu sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah. "Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra." Al-usri ka'dinto adalah kesulitan. Jhâ' rèng makè bâu mon èghâbây ibadah rajâ ghânjhârânna. Bâuna colo' bhâsana. "La khulufu famis shaim atyabu indallah min rihil miski." Bâuna lèsanna orèng apa sabbhân ghâruwa. Ghâruwa lebbi ro'om ketimbang minyak misik menurut Allah. Tapè menurut Allah, la. Bânnè menurut rèng Mas Kuning. Dhâggi' atanya. Yang-sèyang ghâl-tagghâl 20 pasa'an, bân marè mellè minyak misik bânnè. Enjâ' ko' ta' mellè. Iyâ bâdâ. Hak, èko. Mon ta' vertigo, yâ. Coba, bâu rè, bâu. Polè. Napa? Bâu èarghâi. Asy-sya'itsu yastafizzu. Obu' sè ta' asoroy, bâdân sè kotor. Bilâ? Orèng sè ngangghuy kaèn ihram, lo. Ghâruwa ca'èpon bâkto nèng Arafah, Allah adhâbu ka malaèkat, "Malaèkat, yâ adâ'na kabbhi." Adinto. Abâs watang ka bulâ. Awukuf kabbhi. Entar dâ' enna' rèng ghun ghârâ-ghârâ engko'. Wa abâs rowa, bâu rowa. Wa abâs rowa, obu'na kotor rowa ta' èsoroy jâ. Kèng tako' mè' malanggar. Ghun ghârâ-ghârâ engko' rowa. Saksè'è, yâ malaèkat, aro kabbhi bi' engko' èsaporaè. Kan larang hajjiyân. Polana bâ èsapora kabbhi, jadi hajjiyân ngamakèn 65 juta, ayo. Antrina abit. Kan bâdâ sè ta' sabbhâr, pas nompa' sepèda, ro. Bâdâ sè adârâ. Antrina abit ghâllu. Dâ' 35 taon. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah itu akan menguji kalian supaya menguji kalian di mana di antara kalian yang perbuatannya sangat bagus. Paling bagusnya kebaikan itu apa? Paling bagusnya kelakuan itu apa? Satu, akhlasuhu, yang paling ikhlas. Dua, wa aswabuhu, dan yang paling benar. Pakai ikhlas mon salah. Bhâjâng sobbhu ikhlas èko bhâi tambâi du raka'at. Polana la marè mandi kowa. Ko' kèng jhâ' ikhlas èko. Ya batal, Pak. Sobbhu tambâi du. Tambâi du. Hitungan sholat itu soda qat'iyut. Qat'i, qat'i, qat'i. Qat'i ini kan pastè ta' nèng bâ-obâ. Jangan dirasionalkan itu. Itu niatnya ta'abbudi, bukan ta'akuli. Itu bersifat ibadah, bukan main diakal-akalkan. Kalau hanya mau diambil hikmahnya, silakan. Tapè mon èkala-kala'aghi, ya obâ ro ka ajri, Pak. Paènga' sè Malang, Malang dimma apa Blitar bilân, abhâjâng ngangghuy bahasa daerah rowa. Mellè hoso' èko mottowa. Allah Maha Besar. Paènga' apa jârèya? Kesakralannya hilang. Gitu kan? Alhamdulillah. Sakalangkong tokang sarang, hebat rè la, Kak. Jhâ' rèsè' wah ambu. Sala ambu, wah ta' panas, jhâ'. La rèya sarangan sèpa, Kak. Sarangan sè ta' sèpa, rè, mon cè' panas adhi, ro, san ta' ghâllu. Mon kadhâ' rè nyaman. Heeh, malapar ka kabâdâ'ân. Ndeng-rendeng rè kan bânnya' abin mon ngakan ndeng-rendeng ghâdhâ'. Alhamdulillah. Anu, apa sè èamallaghi, Pak? Dhika, anu, dè, anu, mator mèyan ka tuan rumah. Sapa sè neggu' kon bâ'na, yâ? Ko' acabis ka anu, cabisi polè, cabisi polè. Nyaman, dè, Kak, nyaman, kadhâ'. Lebur kaulâ. Terro ajhâr kaulâ. Enten, sèpa nèka. Dè, nèka sarangan sè sèpa. Arèka nyamana sarangan pajung. Èberri' judul bi' kaulâ nèka, sarangan pajung. Èkoca' sarangan ta' ojhân, pajung polana notobhân, ta' panas. Pakowa sè paè-keppaè mèyan. Mon pas nèka pas ojhâng. Mon nganèka, alhamdulillah. Saè ta' iyâ, Bu? Aro. Arè, arè. Kalangkong, Kak, kalangkong. Berarti sampèyan menyukseskan acara nèka kalabân sarangan pajung. Syah. Wah, dhâggi' wah roko' rè, jhâ' engko' èko. Ojhân, wah, ngerodhu. Saneggu' polè. La, jhâ' bong semba. Ini jhâ' ngerènger sakalè. Ollè èngghi kè nyarang, ollè jhâ' Nabbhi pernah adu'a, "Allahumma hawalaina wa la alaina." Padâ kor sarangan sè syar'i, sè syar'i nèka sè ta' nyakè'è kèbân, toko pa kocèng èbhendhem saparo lèro, walla kè, la, la, la kènè sèrè kocèng. Mon ghun cabbhi rowa, èsabâ' ka, anu, ro, sapolènte ta' arapa, jhâ' cabbhi modâ satèya. Ta' arapa, makè wah kakan bân bi-cabbhi, tadâ' masalah. Tadâ' masalah. Sè pentèng syar'i, mètorot syariat. Ngator. Napa polè, Pak? Dâ' napana, dâ' mediana. Paghun bukhur, umpama ro'om-ro'oman, pas ghun duwâ'ân. Ya, tore, tadâ' masalah. Jhâ' bânnè mènta ta' maojhân. Abdhi nèka ta' terro ojhân, tèghâl alèyaghi kasala'an. Kan dâ' iyâ, Kè. Bânnè pas ta' maojhân terro, bâkènè serrèn ka sè mennam, mendem pas ta' ojhân. Nèser sanèka. Ya, tore, tadâ' masalah.